Ni ga maxa faxadini tumiyani. A ti ke be alhal be gi maxa o remme n pay wa xille me ɲani ke le seme ŋo. Fo ga nta maxa alli ke ŋa alli seme ne ya. Nke gare fo be simma, o su na gere gunda xaro na da katta Khadijatul Kubra ma na bure wuta ikini Muhammadu. Na toxo ke xaso garin sigi. Mamudu dina daga anda fo kita a ga danari ana katime miskine kitalle me kita ga ya xene. I tara inna kenya xoron daga, i bayini fagarini kudo fabtugunnu igiri jambanni daga da follaken konko leminelli, leminen gari dime kebe a da follaken ŋuɲi a wurunten daga katta awa kama ɲaxare. A ti kama ɲaxaren da mawlati ke arabo i di kafira ko inta tini n kama ɲugo, inta tini n kama ɲaxare. Bana kabante ɲani annabi ɲimmen jaabi, maxa ti n kama ɲugo, maxa ti n kama ɲaxare. Maxa ti n kome, n kome yaxare, maxa ti n tumbare, maxa ti n kome yugo haramun te ɲani. Ken dalla bani ya ali ka waje balla, yelli mare fonda gammaxa, an ga ma, an gammaxa, an ga na ɲa xilli, xa ga na ɲi me xilli. An na ti mare fo yugo, mi mare fo yaxare. An xa ga na ɲa xilli, an na ti mawlayi, ga na ɲa yugo, an na ti mawlayi. Ga na ɲa xare, an na ti mawlati. N xandun xa ban maranda na kamana xunke a dalla bani ali. Ari kati a ti ya mawlati, n xandun xa ban maranda na xare, Banu Hashimi, Hashimi remu, aw banati, Hashimi, ado Hashimi le ɲaxaru yan ciki folla. A ti faddalo, xadangi, iri ta, a di doro, dore in cu fatama, a ta xafi, in cane nemmendo. Sharafana sunan cefe, Abu Talib wana, a karbu sa gira sigi, ado makabara do xore ke gira sigi. A ti Khadijatul Kubra danga, o ri ma nangani kebe ya, likke ya no maxa, o ri katanga, o dan cu likke ɲanan no dema. Abdallahi lemme ɲani, fonta faba maxa, faba karama fo toxo. Fonto ku xa maxa, o remme ɲani. O ri katanga, nana bure, ŋutu, an na kini, an xana roti kenga. O dan cu likke ɲani, a ga na ɲo ku gantere, an patanta, ɲana ke lemine wutu. An na na bure kine, ay ko Makka, kutte moxo, an no fayi. An na maxa kine, lemine ke, an na kino ku, an no fayi, na bure ke, gana hari bono, o yonkinga, o raga na bure ke tukana. Ken palle, Khadija Kubra, a ti Makkanko da, a ti Banu Hashim da, xa su sogonne kenya, i to su sogonne kenya, a ti Muhammadu ni minni haju lanti jaren haju gumen palle. Muhammadu ni minna, n ga na Muhammadu yimmi a walla, n da na sefe yelli a raga da, ma raga nta da yella ga dume, ma ga ma dume. Xa kun ga na ko, n da xa kun ga na sefe, o ga na gamu, a ga na baraka. Ken palle, fa tugune no, i ti ken nan daga xere, a toxo ɲani Labas. Labas giri ga da fonga ga annabi ɲimme morono. Ken palle, a ri i ra gidan kappe, a sege, a di sako Ibrahima soxo dingira ga xen xame. Be ba gare, a ga sege giden kamma, hijano, sere be ni ga daga i ra giden ŋa, i ga daga Ibrahima soxo no kuɲana no, annabi ɲimme soxo no kuɲana no. An ga na daga gide ke, an ga na taba, i wuto, an taxa fillana. Ken palle a ga da wari ga xenxene, a da sama ku filli bane ɲi a di yimme ŋutu a da soxundi tellen kamma. Bane ndi yimme ŋutu a da soxundi tanin kamma ti ke jowo buru koye. I gamu jowo buru, bane sama ka suga a ra xenŋa warene. A ti ke jowo buru, i gamu jowo buru, sama kum pay i ga ɲi remme ɲi gana. A da kafan bosu. A ga tangana sama kun, sama kun filli karbe su katte ma kafan ga dotti. Kafan ga dotti giden ŋa, kafan xanne ŋa annabi ɲimme karbe su gira ta. Sama kun cigi yanka. A ti ya Muhammadu, adrikani, a ti bandini n paba, a ti sama kun filli yani ga ɲa ɲigana, i wuri jambandi ya a muɲu. A ti n paba, sama kun fe n tara lemu ɲani bane ke be ga ɲi mu Jibril wani. Ke be ga ɲi n tani Minkailu wa, n ga na ɲi no kusu xide bane ya go malla gari xay kattinga. A ti Muhammadu, an ken xibaren ŋa a dere ɲani. Sasa nari ɲumiya an pabani dan pagarini wada kata yaxare ke a na na bure kinanga ti inti sefe ko. Mangalli Makkanko ŋa ke koye ga na dangi koye ke be ga rini i tele safari. A ti fa ben danga inni saro gan kana inni ari di sami. Nke de namulla nan daga sami, namulla nan tanga sami. Ari Makkanko i ga ma tanga sami, nke namulla nan daga sami ade. I jambandi Ala danga ga na ɲi tangana kanga noron fana yancawene. Berebe fabu tugunnen ŋa, a ga fabu tugunnen kane i ga rini. Noron goro i maxa konpen noxo yaxaren da komo lemmen xirati de ko ŋa nda nan tan na lampan kari. Ke kiran kulle an ga lampan kum kure ŋa kundo a ti wallahi lampan tukumine. Lampa be Alla lampan ɲani a da ton lampan ɲani bane Alla lampan ɲani yimbe fe. Berebe keta, a ga i ga da fallaken, ko tulemene ga da fallaken ɲi a jambandaro. Ala da ganari sere kafir no muslime a ga na ranga an tan to ko taxunu. A ga ri bane, a ga sigi bane, a su sugiri da taxu do me. I bogtu ma xonga, i da ko, i ga bogtu ma xonga, i ga da ko, ken palle a ti fa banin do, faxanin da, i ken mulla, i ga tele Sam. I ni mullin daga Samiya, yaxaren ti da ti sasa, i nan xosi Muhammadu xibaren ŋa, i nan xosi a keɲen sada bakken ko tangariyeni. Bakken ŋa ɲana, xumbane fallani Makkan ko ga bak. Amadu mu setti ɲogome abada, Amadu mu ɲogon xerexere sitina abada. A xa i ga na me ɲi Makka labato yani, an na ɲogomen xe nciti, an na sutu hadama kun jugan pay. Mamudu xa ga na kori ɲogon xerexen citini, a ga na kori sette na maxa soyi. A ti leminen danŋa, an daga ɲogome liti, ɲogomo filli riti, a na tonŋo xerexen citi moxo. A di ɲogomo liti, leminen daga xerexen ŋutu, a daga dangine, a da xerexe laga ɲogo lemine. A da xerexen ŋutu, a daga fiti ɲogomen pallen kamma. A di ɲogomen ŋa, a da xerexen ŋa, a di ɲogon xerexen citi. A da jubakken ŋa, a da jubakken katu, a da bagandi, i torondo kankan bara naxa, a bonte a soti ɲogomen kamma. A di gubaɲa, a di ɲogomen katu, ɲogomen bode, a kere wusu a gira sigi. Yaxaru be ni ga no ŋa, i de me ya gon fay ta haja shi'iru mustamiru, kene kortiya ko xote ga. Khadijatul Kubra ti danŋa, wallahi ma huwa shi'iru haja ajaibu mustamiru, kene kawafiya sembente ɲani ke fati korte. A ti lemunun danŋa, i na waxande liti, i da waxande liti, a di ramu filli bagandi, a di kine, a tani fay fu bera ga gamme. Ala danŋa, an ga nan doro ken kine, annabi ɲimme, an ga ɲa kame yugu gille, an ga nan doro ken kine, a ga na rondi, a ga meya. An ga ɲa kame yugu defe, an ga nan doro ken kine, a ga na rondi, a ga meya, di rondi, ay xonga di kutay. A ti awa Muhammadu. Bakken ko taga nari ando kuna bugu. Berebe bakken ko tanga de a hadama kuncu daga itele medugu Makka labato itele medugu no ɲa aya Makka labato e daga meɲi no ŋa waca ina axiri jarwali a toxo ɲani jarwali ken xati Makka labato wani deben tano ŋa bara xore ɲani i daga meɲi no ŋa i ga meduku xabila su ga aya axiri senga nari kunna sembe xabila su xiri senga nari ina sembe. I ti xibaare debe ke noxo, a xada mugu fana ba, i to ma mugu. Abu Joli ti fi debe, e xa ma mugu ba, i ti Muhammadu xa i kafini settenŋa lenki, a ti gare ɲa ko. Mamudu a i kafini settenŋa lenki, i ti gare ɲa ko, i ga me i duku i gare ne. Sette su ga na ti kati fulana, a ke ɲa ɲani di ma settenŋa. Sette su ga na ti kati fulana, a na ɲano de manke. Ken palle, lemine be ga xare maxa, a soxunten ga lemine, a toxo ɲene Maysarat. Maysarati, Banu Hasimi, ko ɲana xa danŋa yimmanke, serenti ɲano kudi yimmanke, illa Muhammad. Muhammadu a ɲa ɲano kudi yimmanke. Maysarati xati, Muhammadu a ɲano xa jaman danŋa yimmanke. Abu Joli a da kafa mboso a ti lan yakunu Muhammadu sayyida li aqtanna unukh. Muhammadu ga na ti ɲani yimmanke, a minga da Muhammadu xannen kutu ke ka. Ken palle Maysara gira sigi, a ta ba Abu Joli, a na fay, a na yago, a na simme. Abu Joli, ke tan ken ti yagunu man nti simmene. Ke xabili bure, ke fallanke, Abu Joli, soro ɲanda ɲa yimmanke. Yimmanko filli ani ma yimmanko sikki. Fana ke soro ɲana ɲani yimmanke. Fillandinŋa na bure ɲana ɲani yimmanke. Sikkandinŋa Alla ɲani yimmanke. Alla ndi ke Muhammadu ɲa yimmanke. Andunŋe wa ambara wa Alla ɲana kananke awrene kane. Ken palle, i ga da me ɲi dimme be, sette muma, i da me ɲi sere ma toxo ke ta jama bimbinte. I ri jambandi daga, i di yokuntu i jambandi daga. Mi ga ri dingira i na tu nondanŋa, o ya jo fetel wade. I ga ri no, i yanxandi giden ɲani, giden kamma yanxandi. I ga yanxandi, mi ga da kota bane, do bi to fili ɲano sere be toxo falle a nari. Ŋame li maxa a sadi ga gilli. Ŋame ngari maxa lemine ke gere, Maysara gere, a da katte annabi ɲimme ŋa, ta annabi ɲimmen da. Sasa a xorna fayi, o na yille katte Makka. Wala danŋa, keme gano kiti killen ŋa, o yille ne katte Makka ma ŋame ŋa mugu. Bawni ŋame ŋa na ro xaso, ŋame nta bako, o na yille katte Makka. Ŋame ŋa na bugo, o na jambandi, o na daga ta siro xo, o ɲaare ma katte, o yi xumane yille ŋa kerena, Alla ga na fumbe de. Yille ŋa kerene, wuro noxo ŋa, Alla da xibare, malaika ne malike ŋa wati am kiɲe tan naxatin cine. Alla da xibare nanti yille ŋa na kere le, yille ŋa na kere le fijiri a na gere, bete ŋa xati ŋa, kampindi xulle ŋa re ni, ay sikka jo, kampindi xulle ŋa, ay kampe ŋa, ay xilini ŋame ŋa, kampindi xulle ŋa, a ga ni kampen xili ŋame ŋa, i ni ili kuŋutu, a na sigi, a na ti bismillahi o billahi. Sere su ga, a ga ni ɲogome ŋa, a ga na tiŋande, a na ti bismillahi o billahi, jube ŋa bak. Sere su ga ma duŋe, bismillahi billahi kono a ɲolene. Ken palle, yillen kere, a da xibaren ko may, sere ta da, bay sere ta gangundi, a da ko setten da Abu Jol, i ti ke, i ke ma ke sefe mugu de, a da ko siri. I ti jube ɲamba ka, o i telle, a ta xa sefe be ga ko xa da Muhammadu xibaren pay. Ken ɲa ni gilli fene, o ga tombante, ken ga nte Muhammadu na yille nonen pay, a ga toxo fa Makkan. Ko xandene, wala da ɲa ni, ŋame ŋa na ro yille, e katte Makka. I be duŋe, i be mu duŋe, in ke yille ne, in ti duŋe ne rono, ke ŋame noxo, i ga tele kara. Bire be ke da, beten gare, a di ɲogon xiri xenna ŋa, a di ɲogon likku may sita xadiya, fofo gani xabila Banu Hashim. I di likkun dabare, i sunu likkun dabare, a ti kanpinto xullelli, a ta xajo, a di kanpen xel, a ti bismillahi wa billahi. A ti ɲogome jambandi fofo ndare, a na ti bismillahi wa billahi. Ganta soro filli kuma dunŋe bismillahi wa billahi kon. Banen toxo ɲani, a du i banen toxo ɲani Jumayya. Kungare, i ga ro ŋa men noxo, i ti bismillahi wal wanja. Jinga, hadama kuncu kara nkare ŋa jimma dangi fofo kara nkare do ɲogomon kara nkare. Jinga telle maga kiɲene, ɲogomon no kungure maga kiɲene i xannu. Ken palle, a du i ken ti bismillahi wa billahi juben bok. Jumay da me, bismillah, bismillah ti wal wanja, bismillah ti wal wanja, a di ɲogomen do ntoxo. Dunkum bon noxo. Faxa tamma Abu Jole, Abu Joli i meme, a sondo meme, a ti Mamuru xallen fay, a butu. Mi ga bakka ŋa men noxo, i ga buguma ŋa men noxo, a di sette i jambandi, i dangi kane, i jambandi daga a ti Mamuru. None ɲogo fa, a kano kuy fa. I ga jambandi, i daga, mi ga latono, i ga nadi noxu be, i ga jinŋutu, i ga ri gade ŋa, wa indu noxo ŋa, i ga ri jinŋutu, i di ɲogoma minindi, meni mini, i di i sumallun paga, i ga ri girifun paga dime be ya, Abu Joli ti jamanda ŋa, rudumali bere, xana gaden bulu, sado o, Banu Asimi sette ngaren, i jambandi, i daga, i ga rini, i di ɲi di gaden bulu, jinti maxa yin konti. Bire be gare, Maysarata yani setten kane, a gada da non bayi, a yile, a kori gaden Alla, xa ay tu gaden ga ɲinu xube, ay ken ken tu, a ti gade ke de, a buli xa gaden ɲere. Faren jaabi, Alla banten ŋa nda, nanti gaden ɲere, a ti Alla banten ŋa de, nanti gaden ɲere. Ken palle, a di soxu ŋutu kammu, a ti kammun taganda ana, do ɲiyen taganda ana, a do hadi jinne do adama taganda ana, dakkun do raga, o yi jimulla de. Ken palle i siginto ŋa te, salatil birri, sokku do gide, do ɲiɲe ŋa ga bakka gede noxo pelunte ke ya. Ma jinga labene, i daga ŋoto i di sumallun paga, di i ɲogoma minindi, mini mini, i jambandi daga. Annabi ɲimmen ka fini, ɲogoni fa xadi sere gam patanta tamexiri do annabi ɲimmen batte. I ga jambandi daga, i ga ri na Abu Joli di sette ŋa, i di su toxore noxo ŋa, a sama kanga miya, saman xore ŋa, a jellen kurene, i ga nare, gi kanundini, di sini, di ɲogomo, i ga ille. Ken palle, Abu Joli, komo leme maxa, toxo ɲan Hafula. A ti Hafula, ti sasan na, drapeau, laganda nan cigero, ku fay gunne ŋuttu. Ma Banu Hasimu, sette ŋa nare, a sette ŋa nare, a na drapeau kini Muhammadu, a na tanan dango, o dunga da. Kudo ke samak. Ma samak ŋa ay karni, o na kisi Muhammadu fi bure. I jambandi daga i gunne ŋutu. Ken palle Banu Hasimi se tengari de me be a da daga kata Nabi ɲimme. A ti Muhammadu, a ti kamani Abu Joli andi ki drapeau. Nanti na kinanga, sasa i dunganda, nanti ka ɲananga i dunganda nan dangiralla. Sasa na keraga Alla nda ɲa kanan ki i ke dunganda an na drapeau laga. A da drapeau kine, Annabi ɲimme nda fa ete Eruddin al Kaydat, kine da bare, xadi da bare aramu. I jambandi daga maga rono samaxe, sutte noxon ŋa samaxe, de jul dellen kurandi ɲogomen cigi. A di ɲogomen katu, a ti ɲogomen nan jambandi, a nan daga ɲogomen jambanda daga. Samaxe ŋa, a ga moxon cu deberini, samaxe, a ga moxon cu deberini, ɲogomen ga tel maga tintono samaxe. A ti samaxe nda na ile tampalle, an ga me ile tampalle, nan xibaren koye, kamu, kama do ɲiyen, kama do Ibrahima kama. Samaxe nda duwar ɲiɲe ŋa, tamu ce, samaxe ɲa jinna. Samaxe nti a ti n ke de n toxo ɲaana Ali da, n ke na jinna ɲa, ɲi Sulemana bun Dawuda jama ɲa. Berebe Sulemana bun Dawuda fati falle ke to hodo Ibrahima dina. Xinda ɲaga Ibrahima maxa ma xanjonde ɲaani de mal xiyaman ko. Ibrahima a ti xanjondin ti danga xina layidu bane wutanda. Lemme ya i kafini remmu, annabi ɲimu, i lagare ɲaani. A ga na ɲi dangini, a ga na ri kata ga fatini, ay dangini ki, a kille ɲaani ga tele safari sabi. An na ri yere, an na dugu yere, a ga na ɲi dangini, xanjondi xoren na maxa. Ibrahima de kella dungitinda, ken cabugu ɲaani, n ga ran dugu yere, n ga dangini lenki milliti yere. Isa a ga ɲi sagane, Isa sagati yere, Isa ga ɲi sagane, a do iran xoli dunkonu gari. Nda xa tirindi, jaxa Isa a fe ɲi tana ɲaani, jaxa Isa ni. Isa ga wasunu idan xuli dunkonu ndanga, labani nda nantina Muhammadu dina mbotu kenya ani dina dina toxo fonne kenya. Sasenne kenya murunu, ken palle a da ladu nguti sama kendanga, sama ni la jambandi daga, jambandi daga bugu sutte noxo idan. Ga jambandi i daga mi garini debe, i gare debe a di ɲi Alhudi ye xayno labbe ŋa ŋa, labben xa wasu, labbe ke finkinte ɲaani nanti lemunda. I wasuwa, Quraysi gan koncette, a ga na ɲi dangini yere, annabi ɲel galle gare ke, ay kafini, xa mi ga gorondi gadi gande dabari. I da la ɲaga, malla i ya ko ŋuɲini, na annabi ɲel gare ke wori, ma i ladu kinni xanjonde. Berebe lemunda ko ŋa danga, i ti da, o na na tude, Makkan ko settelli, ay fo, mpalle lemuna ndigi xiri. Annabi ɲimme lada, sette ŋa na yan xayre ya ken ŋa, na daga xo yeddo motorun kumme se a bana na daga no ana xide ya mulla. Ken palle lemine le ya ti, setten xirise na ko Abu Joli ti ɲaana xirise, a ti n paba ne a da walima, ɲaari bade nan taxana le ɲumiya. Abu Joli ti xadi muguba, fare ɲallo xire nanti ke tuwana tunalli i di gande dabari. I ti konto xolli kun karanga, a ti konto xolli kun karanga ila Mahamudu miskin. Mahamudu wani miskin allem ke be ga ke fini an to xolli kun kara a xallen tangande ɲa xa daga xire. I daga xire, are a ti n paba, a ti n manne, a ti Muhammadu, sette ke mu mai, mo soxo sere su do na bure ganta ɲanken. Sasa no dugu yere, fayne haju a ti faba, a ti de mugu. Ken palle i jambandi lemine ŋari kane, i jambandi i daga follaku filli ani yugo ke kanga. Follaku xore, ken gille ɲani, follaku lemme ken de peɲe muno ŋa sikkino. Ken palle a da follaku xore ntexe, a da follaku lemme ŋuɲi, muno ŋa sikkino an ga nare an jimmiya, manga dan xurungullaga, an ga dan xurungullaga, ay xo an ga sujudi muno ndanga. Makkanko settengere, sere su ganari, an naro yitege, an naro jimi. Follaqe. A na ta na daga sigi tengure, ti tinkante ɲani, an na daga siga wure. Setten mu manga dangi dime be, a da Makkanko setten pa, ay, a da Linjili nderen pa, ay. A da Makkanko setten pa, ay, a da Linjili nderen pa, ay, a da follaqen pa, ay, moxo a di ten pa, ay, ten kawante ɲani. A di yimme ɲonko, a jambandi ari, a finkinten xa. A ti Makkanko, a xa xirisen na ko, Abu Joli ti yani, xirise a ti hal baqa fikum ahadu fi rahli. Yali yembane, sere bane, toxo xa maxa, likunŋo ba. Abu Joli ti ma baqa ahadi fi rahli illa yatiman saghira ajira. Sere ma toxo ganta ɲa ali time, lemina lemane yaxare ke gol ɲaŋana musunda. Fabu tugunne maxa toxo ɲani Amjata, Hamjata bun Abdul Muttalib ya karbo so a giri a di ɲiɲen kotu tita. A ti langere ma ke, ke xabila bure, xabila ncere bure, an ga na ke, ko ke ta i na laqqen boxu, i na kambo ngirindi. A ti labben danga, a tagumance a na maxa ba, a ti tagumance i maxa. Tagumance be ga maxa an na ko. A ti tagumance be gi maxa, a sere ya no maxa. Kitabe ke noxo ŋa labi tawili jidda wala bi khashirin la shiq. Ama gilo burutu burburu, ama dofo burburu, sere ya ni yintuma dangi kofe. Sere ke kambance ɲaane, kambance te ɲaane. Sere ke koli ɲaane, a yintu teŋe ke ya. A ga na ɲi tere ne, a na xo sere be ga tamandini ya. Ken ɲa no maxa i Dawuda i kori sere ke tagumance ŋa la bo a ti danga baxa Badirina wo sirajina. O to bulle a do xaso a do yimmanke a toxo londaga. Jambandi daga. I ga tengene bire be a gari ware a karba so a gira sigi a ti marhaba ya Nuna bun Falaq bun Shalib. Nawari ya Hanu ya Nuna a do fali gore me a do Shalibu kisimare. A tanke lemine mandi toxon ko ŋanda ni, i faba toxon ko ŋanda ni, kisima toxon ko ŋanda. A ti tun kabe a ga di i toxon kinanga ni, annabi ɲimma xundi, xay fara xunga. Ga di kinanga Tawreta ndo Linjili, ken tun kabane ya ni, a ganta kalla an dan xibarin kiniya. A ti danga, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, o di ke ya ni Tawreta. Allah yil ke lemine, annabi ɲimma xu tongu ɲagani, anni ɲa xo, ŋuɲi na ke lemine fa ya xun pilli ŋuɲi. Bere be ke ta, a yimme da tanganda no wara likku nkara ŋa, wara ya kane jambandi, i gari folla ke ŋa, a sigi, a ta annabi da ŋa, a ta ndangi. A gari folla ke, ma ga tini na, sigi do folla ke ŋa, folla ke ngiri, ma ga kijena sige ŋa, a ro folla ke daga sigi tengure, fanke ngire, yitte nire, yitte muma, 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 susu nire, derelle ya tuguli jale hakku jagali batila, kuri sikanko. Tongulli wacca gare ndaga. A di ganden bagandi, i ga, i ga Abu Joli meme, i ga a di lemine ke xere, a ti sasa, ngan kayni katta, an kama ɲaxara ngana daga, an na ko ŋa da. Nanti yaxaren ta kanciro, a ga yaxi ke lemine. Yaxaren da ta ka kita, duna do laxara, a ga lafi, a ga yaxi ke lemine. Na buru gume ɲa, na buru siro ye, a ga da kini nafaxa ke lemine, an na daga. A dun ke ɲa, ani, i xursi gan ke ɲa, ni, xabila bane, na buru xoru gume yan. An ga na daga, an na a ke kiɲande. Ken da ɲi labbaga Adama konŋo Xadijatul Kubra da. Faren ga dangini ken bire sino 12. Labba ke ti da ke ya lemine ya gare, a ti lemine ke da an na an doro ken segendi bakkan palle ŋa ar segendi. A ke ɲa ne na wutu ke kun ke katu ke kun ke a safante ɲa na annabi ɲimma kun xatum me ŋa yi. A tan doro ke ɲa kan ni fa ben ga na ŋara Abdul, a ga na ŋari sasa Abu Talib ga na ŋari sasa a nan karne. A ti ke, o ga da ke be xara Linjili ŋa, a ni dunke ɲa wutu na buru xoro gumme ya ni yaxare ya ni xadamu yaxini. Ke lemine labbe ke safe, ke ɲa n toxo Xadijatul Kubra maxa ga tangana. Ke labbe xa da xibaren ko, Maysarata da nan taga na daga na faren kiɲandi. I jambandi, i bogu i daga, Abu Joli ya do sette ŋa, a wari kane xadi, i jambandi daga. Kati ga kiɲene, kati ga kiɲene, Sami dulle, ndi daga Dakul, ndi daga, iri waralla ke, nati ke waralla ka danga de ba, iyet. Sami waralla ken ɲa ni sette muma ɲankande. Ken palle, annabi ɲimme jaabi, fabtugune be ga no, a toxo ŋa ni Labasa, a ti Labasa da tigandi, kutule mani ma toxo, tumur kutule mani ma toxo, bati fonne toxo. I di kine, a da tamuro xora ga di kambo, xottun taxu maxa ti jilamanu, sire maxa ba ti jilamanu ma. A gire, a da tanŋutto lamanu tu, a da kummen coxo, a da jillano xo, a da tamuru laga di tit, a di bulu. Ken palle, Labasa ti de, a ti ya Muhammadu, an da mane debere, a ti dulle ɲano, o da tamuru, na tamuru kuti ga me wosini, da bogu, nda sare, o kuna yige, o na jambandi, o na daga soy. A ti Muhammadu, temeren xibaare, an ga tu fana ba, a ti manne, a ti temere, temere be jenga ni sino sikki. A na sare, a ba kenda sare naxa sino sikki. Temere lelante sino karege, sino tumi Muhammadu. Yalo sino sikki karege, taxuno asbadi ini, inshallah ya. Waxati dangi yam palle, berebe leru filli ga telle, a ti fa benda kere xole noxon na daga temurum pay mi bok. A gari ni, a di temurum bogo, inti dangini, iso fofo ga ya, a de menga wure. A di temur kombon kutu imo into ɲani, a di sette mumanga sudire katiya. Abu Joli daga me xana maxa ku temuru yigade korten temuru. Jambandi, Labasa ti korte fadi ke ya ja, mo ji ja farin ka fini yogoni ya fay. I jambandi daga miga arono samana ho, miga arono sam. I garo, i daga koyunga, i daga koyunga dime kebe ya bito filli. Farenga, a kendo Maysira, serema gage, a sakka na xobe, Abu Joli ti Makkanko settenda, kebe ga duna kaytu fana ba, i ti jam. A ti Muhammadu, none be ga, a none, nkana imme fana, serema gage, sakka xallen na xobe. Koyenga timmene ya, hadama kuncu tengiya, i ga xobene, i ga na fumbe xobo, i na ilerina xobe, i ga na ko be xobe, i na ilerina xobe. Ken palle, Abu Joli, ro de ben ko, a daga na burenga be mutu, na sere musu. Nan tana le, kudi na fere ɲa, i ga mpatanta, jambe be de berenta na be ɲinne. Yugore, samin ke ɲani, lelle manu filli maxa, a di kata annabi, a ti molle, i nan ko banga xa mangalli ka. A di marsandi singutu, yugo ŋa ra kani jambandi da daga, yugo ŋa ra hile be de bere, a di sere ɲa wara kamunga, na giden kine, na annabi maxan kuton kunga da, nan taga na ɲirini, a ga na ɲi, i ga na ro kan noxo, i ga na xobe, a ga na ɲi bakka, a na giden ŋa ra kamana karina kisa fi bure. Bawni ke sere, a ga na xoro kundu a leni, o yaxaru manu buraxu, giɲana wundum baru, nole munu ɲali timu, go kani nguru jana, go betino kuni, gi karna. Ken palle gari garo, a xobe, xobe en palle ya, jambande bugu a tandange. A ga dangini, gidenga, lemene de, gidengutu, a da wara kamma. Giden konte, farenga, giden konta kenga, lemun pilli ga saka, giden de, gami lemun pilli kar diren ciki. Diren ga sigi, i ti, Quraysi gan ko nga, aliminen diyo seren kare, berebe, gajangen ciki, Quraysi gan Banu Hasim da mu, ay do, samin ko naxa. Yaxaren bo katti, a ti ke gajang manane, i bogti moxo, a ta yimmena bogti moxo nga da ko, a ta lemine ki jamba, jambe en xane. Ken palle, ken meme, Abu Joli ti sasa, xa dunge, xa ma dunge, nke fay ke telle, a di moxo gamundi. Makkanko settenga, a tine, Makkanko sette muma, muma, bane do, me sette bane, i tine bane fungay. I jambande, i daga i ladanga, i ga na jofe, xo, bito sikki go toxo, i do Makka na xanga, i da faren ɲa xayini, i da faren xaye Makka. I ga da faren xaye, sere su ga, an da fare xayan caro. A di ro kubara, a ga saka, a do wori wura xunga, a fare le, a illen kare, a do ko ile mununda. Ken palle, me sere tiri, maga fulla kan konkona, da Mahamudu toxo minna, a ti, i da toxo falle. A ta kisi nte ɲani, a ta kisi nte ɲana, talla ga na kite, xumbane falla, a xayire. Bire be ke ta, i ga jofe, a ken jofe ti Abu Talibu, a te ga jofe, a di moxon ko Abu Talibu da, bito sikki a ga no nga wanke, a di safire ɲira mu bagandi, a di safire maxe mbugudu. Ken palle do fabtugunu, do fagarni i giri jambandi da, a moxon ko, daga moxon ko, a di kubra da, a di de kubra tina na bure ngaron no nga fana, ken ca bubu ɲani, a di sengille ɲani, a sa bubu ɲa ken ɲa. Nan xosi annabi ɲimme, Alla da xanuye, annabi ɲimme xanuye ŋutu, a doro Xadijatul Kubra maxa da yexe, Xadijatul Kubra, a nda a diba kuncu su te ganta ɲa Ibrahima. Ken sababu ɲani farenga ma fatiye ngarene, Alla faren kore mungunu, Xadijatul Kubra gollu, a ga da gollu be ɲa daga Makka noxonga, daga da fo be ɲa Alla, Xadijatul Kubra xibarenga, a ga na taxu waxati. Xoy dun kon kebina xanga, ga Xadijatul Kubra xibare ga kongo. Kota bane, ay sigira sigi, a ti faren danga yaxari nxase. An ti na ke ɲa xibaren kongo lemunu kamma ba. Yaxari nxase, a wi muma muma ɲeme falle. An ti na ke ɲa xibare, an ga konga, an ga na taxo nga ke yaxari nxase xibare, an ga ko. A di dellen jimindi, a di girindi, a ti Xadijatul Kubra, a di Xadijatul Kubra xibare, a ti walla Aisha, a tande tongu ɲa ko, yaxari nxase ɲani, a ɲa yaxari nxase, nin ke yaxari nxase, ta Alla yaxari nxase fe. Ke yaxarin xase, Ke xaren xase ya n posu lemine. Ke yaxare, an posu duna yaxaren cu, ke yaxare an posu n ke duna yaxaren cu, ke yaxare lingin ke duna yaxaren cu. Ke yaxare Makkanko din xidindi, ke yaxare ri xiden baginŋa. Makkanko i di ɲa miskina, ke yaxare ri miskina xun baginŋa. Makkanko ndin kuma na bure, ke yaxare ndin kuna bure. Makkanko ndi kuma i le ɲaxaru, ke yaxare ande dutu, a di du kininŋa. Makkanko mberin kunu na bure nga yaxini, ke yaxare ande du yaxindinŋa. Makkanko Alla din kuma duna muma muma yaxaren cu nanta na maxare misarinda Alla din arjaxa ke yaxare ya. Xan xa da Alla ɲaga nda muru wa Alla maxa. Ke yaxare tuga din tin maxa nda muru Alla maxa. Alla xa di yini ndanga. Malla ga de yaxa ke yaxare yomal xiyaman kota. Alla da kataga ke yaxare da sonkanco ɲani. Kanŋe ɲani a do xalsi xulle ɲani a tagante ɲani. Kanŋe balla de, xalsi xulle balla de, kanŋe bippa de, xalsi xulle bippa de, Alla ga da taga. Na yangan Alla ga da taga ke yaxare dang, xata xaye ŋara la xe do jimulle ŋara la xa do yagendo xo ji ŋara la xe a ga wurno. Aisha ti kuna yaddi ga bakka duna kallengi daga na in taxa su xana. Daga. لإيلاف قريش. Ke ɲa na la dali Muhammadu ndambi si Quraysh gan konce tenŋa. إيلافهم. Kafumande ma fanande yo. رحلة الشتاء. Te durgindano gani kudo Makkanko na toxi i demuni fi mullen xati na daga limani jinkonto ɲanano. والصيف. I na daga kine nga mundi sami ɲanga jinga be ɲanano nga alateyni ra alateyni. فليعبدوا رب هذا البيت. Makkanko xana ke ka kama botu wala kaba kama xana botu Alla ani. الذي. Ken tun ka ɲani. أطعمهم. Aya di a ga xa kunu yigande. من جوع. Lenga da xaraga a na xa ku yigande xa ga ni tele safari. Ken tun ka ani xa kunu yigande Romu do Faris. Sine nga na yille na ɲogomondo baxalwe ni tingandi ni rit. Ila da ɲani kenga gelle Umu Ismaila a di magari nonga. Katu duna ga gelle Romu do Farisi gande ngare. Nda duna muma muma nde ɲa axirinda de katu duna ga gelle. Sine nga na yille na bure i be maxa na burenti be maxa. I be tele dan xanne kamma, i be tele dan xanne kamma, na daga hijja, na daga Makkanko arjixin kine, an na yille rini. وآمنهم. A Makkanko nda xa dunten ko. من خوف. Kanu ye ntaxa kitta mana, kuren tarono Makka noxo, jambe ntirna xano xay kiye sakka wuro. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سورة الماعون. I de fo n xibaren baye, ma do fo ni n xibare ɲa ani. مكية. Kafare ni Makka sara ga tele Madina. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayi katemi mo arafu 19 wani. أرأيت الذي. Alla dali yemmen de manne ware ani xibare Abu Joli ani. يكذب بالدين. Muhammadu kutana ati barajun dun ko tan terni gol surgumun tugadi do gol burgumun tugade. فذلك الذي. Kama ni yani yemmo nga. يدع اليتيم. Miga faba kalla non don loxono Makka noxo miga faba kalla non loxono kanin noxo. An ga xinna kara ani lella xon toxo amma ga nayige. An da lemun nayige, an na ŋa xille mun toxo, an na ŋa xille melo golle non kamme non ŋure, an lemme ŋa a kompen noxo. Abu Joli ga Muhammadu roxono ali time ɲani. Faba kallana ɲani i ga Muhammadu roxono o Makka noxo. A ga na wari bolo ŋa su a ga Makkan kon xille ga soyini. Wullen ga na faxo a na ti Muhammadu du a daga tenkandi ke ka wullen faxo. Ke annabi ɲimme suwan bamba mataxa Alla farenŋa abada ujbabo on xattu wal kalbu yumba. Suwan bamba mataxa Alla farenŋa abada sakka wulle na faxe sakka na daga tenkandi. ولا يحض. Inta xantame ɲamarini. على طعام المسكين. Mi konin tannu ɲigandenŋa, xantame ɲamarini, miskina ni ɲigandenŋa. Dulunten payan karanŋa, an na yiganden coro, yigande lingen pa. Amma ɲananti gana dulunten paye, bito filli, bito sikka meyige. An na gere, an na faɗen xayna daga debe ɲimme, an na daga sere xire, an na ri. An na ri yige, yigande ɲigi bakkan kore ŋure, a xanda yigande lingen coro, an na daga xire. A xana daga yigande ɲigi bakkan kore ŋure, gadini dulle kute be ga toxo, a ken na daga kiɲandanka. An xa dulle kute be ga toxo, amma xa an na daga kiɲandanka. An ken kore mpa, i ma fogu yigara xatananti maxa. A xa kore mpa, i ma fogu yigara xatananti maxa. Yumal xiyaman ko ta Alla na daga xaru jahannaba noxo. فويل. Shiddati li ajaba, ma yangan xatan foxotenŋa. للمصلين. Salle buru salla nonda, waylil musallina. Yangan xata salle buru salla nanda, waylil mukazzibina. Yangan xatanŋa garantonu annabi ɲimmu garanda nanda, waylil mutaffifina. Yangan xatanŋa xence buru xali, xence buru naxa sintonda, xence buru naxa tinton ne serbeni ga xence buru en xencene sero. An ga xatanga garantonun da ku beni ga da annabi ɲimmen garandi do ku beni ga duna garen konŋo annabi ɲimmen jaabi a wa sisiranne nda gare. An na taxu duna mu mancu i kurunu kawande fe xaranŋe fe duna mu mancu i kurunu an ga wutu do ke an ga wali do ke hadama xunŋo so i ni yaxandi nga bak. I da ga me kati ke koti kati kati yan i sere liŋen ken duna kati ken ken ke i sere liŋen ɲani. Annabi ɲimmen jaabi an da ɲimme garanta xunto duna arantilinŋono manga na gare ɲa ko an na gare ɲa xisine an na ko adama na so i na tuman no xunŋo kutu. An ke ɲimme an da n pingari gilli duna fana kattanga kalla. الذين هم. Alla dali garanto, Alla dali yangan xatanga, salli buru sallano, koni xani, salli buru sallano nga, suxuban calle ya danga ma salli, salafanan calle ya danga ma salli, laxasiran calle ya danga ma salli, furufon calle ya danga ma salli, suxufon calle le, dimme kebe, an ga tanga, fallan callun karagine, an salli waxati bane. An na daga salli jirge, pecce pecce, salli ji sune nga baka, an xunne nga, pecce pecce kara faye, salli ji nti timmene, ira bunga xawono, doroken kitten na xawo, an na segendi. Wunon karan na xawo, an na segendi. Xo yelinŋe ga jinna xo nga, an ti n ga na diga ti dimme be, an na daga sigi, salli siginden ti timmene, an na kabira, a ɲimme nga kammo, a ɲimme nga kara, an te, a ɲimme nga no. An ciginte, a da ŋuru konŋe bane, a ŋuru konŋe, a da n cujure bane. Sallun ti timmene, wuru konŋun ti timmene, itidalun ti timmene, tamadinan ti timmene. An na tanna ku waxatini, su salli waxati bane, Alla bara an ti mulla, ayo xa ɲimme, waxati nga suxuba nga xati, an ga citari, ma kinanga. Bete nga xati ɲigande ma kinanga, inshallah ya xati ma kinanga, ɲaxame ma kinanga. Wuron jengin kanana, ide kusure te ni kinanga, an ti nan ti mulla, lanti su yugana du an ti nan ti mulla. Meme xo xali, an ga farlan cal, un karigi, an gi su kappa me kundu. An ga tinangi sallini, nanti a fa ya ngalla da, ni raga agmuli ngalla da. An bi salli, an ga di kina Allah ke, intan Allah ke, ron Allah ke, nde bote. An di salli, an ɲimme a da, an ga rete, ga gamu, yomna kiyaman kota, burhana amma. Dalilu amma ga, yella an ga mi gamundi, yomna kiyaman kota, safu mo kon tamma ga, dalilun tamma ga, burhanan tamma ga. الذين هم. Kama ni yani. عن صلاتهم. Ballan callun karege. ساهون. To ɲani, duna khirfate, ina taxu, i ga khirfate ne ma waxati ngandange. الذين هم. Kama ni yani. يراءون. Adama de mun gane wari ga nani, inshallah, ke noxo. ويمنعون الماعون. I ga soron kamana, raxo fonin do, ide fo ininga. An ga na ri, i ga na ɲi salle noxo nga, laxa sarandangi maxa, fa, kuturo ɲa fa, tungni na ti salle ne. I na kitun koti ɲiɲe, i na ti, tamamini do mula ɲaname. I ga na ɲi salle noxo, an ga na ri, an ga na ti lemunun da, ma an ga na ti yaxarun da nga, xa maxa ki, i de ngara, xa maxa faba, i de ngara. Ma xa xodo, xa maxa faba xa do ngari, ay mana du toxo salle ke noxo dan. Aywa. Salle ke gamu ba. Golle noxo, faren xa do kaba to na maxa golle ɲa salle noxo. A xa ga ti, a xa ma yide wori, xa ma xede wori ba. Ay mana, An ga na fa na tu. I ma ga na dugu ti telle ya. Aywa. Salle mono faren xa do kaba, nan ton nan maxa awa golle ɲa salle noxo. An ga na ɲi salle noxo, yelle har dor ko xore ɲa ga na ɲa nga. Kun kun ga na yanqa salle ke noxo, an ga di segende bane, awa, an golle ɲa salle noxo, an salle ba. Kufune ɲa ga ɲimme, a ga na dotti, ma jubakke ɲa ga ɲimme, a ga na dotti, an ga xo ci lawtu salle ke noxo, an ga tanga fanana. Aywa, a bono. A bono, gilli salle noxo ma fo gan kana an ga tanga duɲana, a bono. An na waxe a kamma, gilli katta nga salle cigindina, an na moxo su gamundi. Awa katta nga salle, awa salle ke noxo fofo ndan kitante fofo de banni. Katta nga bana na kamana kallan ke ɲa gundalle ma. An ga si katta la dimme ke ba an ga ti Allahu Akbar. Aywa, an de signe turunde bara Allah na dali kabbarani abudi. Nko mendi awa ndorondi sefen ko. Kamana kallan ke njati. Awa, a na taŋa ŋa keta, nema ŋa maxa, an do kamana kallanke ŋa gundalle maxa. Yella ŋa na kanu kara fayun do kam fayun do wure do fayun kundu. Alla na dalin ko me fo dere yan kane. An ga na to ga de ben ta fana ta fele ta sika kamana kallanke na neman pilin ka bakka maxa. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سورة التكاثر. Girinde, a. Suratul Kawsara. Gabayen xibaren baye, gabaye xibare, ma fayintan xare ɲani, Alla ga dina annabi ɲimmen da. مكية. A ga rene, a da fare ɲi Makka. بسم الله الرحمن الرحيم. Baye katmi warafu tammi do ko buwani. إنا. Alla dani, insha Allah jati. أعطيناك. Danke Muhammadu. الكوثر. Da xeera gabe kinanga iti fayintan xare ani a engare. Annabi ɲimme njaabi ke a engare ni a suga nanyire ni a do bismillah rahman rahim interin. Ke a engare ni malaika nunda are a suga nanyire ni tanyere malaika ni ani do Jibril batte. Ja a do ke a gari ni a do Jibril da gari ni Sarafilu kafine Minkailu kafine. A da gari ni faren kabare faren ga kabi Jibril ga xoranga maga bismillah rahman rahim. A da kenya ko a ga da xara dima be a ga duguta. Sahiban indi tirindi a ti xay ke tuba, alkawsara xay tuba. I tontotu wati kamana kallan ke ŋa, a ra foyintan xare, a ra ke ɲa kini ŋa, ga alijanna xo, 124000 mini fo a na noxo, ma a ri hadise ŋa, nanti mini fo be ga noxo ŋa, a ri an ga na ɲi de ya, an na a sebentu, ma na a gaboyentu, sane ŋa na, kammu ŋa na fugu sane, a da jimbe ŋutu, sanu ŋo be ŋa moxo be, foyintan xare ke ga, a mini fo no kunduɲa, annabi ɲimen na taxo, a ga na sere be minindi ke xare, an taxa doxunu, xa na sere ɲa minindini, sere be ga da annabi ɲimen cunnan boto. A na sere ɲa minindini, sere be annabi ɲimen dun ke ga na sere be, a na ke ɲa minindini. Allah da ilisi ke sabu ne julu ɲamanne, kota ne annabi ɲimen ga taxunu a kiro. Annabi ɲimen tin kama an tunka Allah, ntagandana din ko ana din tundana Allah, ande xere gabe ɲa annabi ɲimu gabe da amma me ɲinda nkama. Ande xere gabe ɲa Nuwa da, Nuwa bulamaki, ande xere gabe ɲa Nuwa da, Nuwa furen kini Nuwa bulamaki, amma fo ɲin geden kama. Ibrahima faye, Ibrahima, a ro yimbe noxo andi Ibrahima kisi, andi Ibrahima ɲa men janŋe, amma kimmeni geden kama. Dawuda faye, andi maxen binnen xa, Dawuda da ga xayana, xo lamure moxo amma ni den kama. Sulemana, bun Dawuda faye, Suleman, andi jinne ni ndo, hadamare do fanke, ado gundu fone ndi gini Sulemana, Allah ma kimmeni geden. Musa faye, doktora na ndo, kitu xulle ŋa maxa, an ma kimmeni nda. Fangen boxe, Musa do, bani Israila mo, i kisi, amma kimmeni den kama. Nkama yi Isa faye, ay kele furun birandini, ay finkinto, ado murxunto, ay jarana, nkama ma kemme ɲin keda. Allah da ay liti. إنا Allah da linke Allah. أعطيناك الكوثر. Foyintan xare, fayi ndi kin, ken foyintan xare, ndi kinan bane. Maɲa annabi ɲimme da, ita Alkawsar, a gabo ɲani. Allah dali, annabi ɲimma xum fayi ndi kinan. Farna xum payi ndi kinanga ndan toxon bogu nan toxon la noxo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Nda ke ɲa an ke Muhammadu bane a da loxo loxo na bure nda kaba annabi ɲimmu cuda. Nda loxo loxo na bure nda dagandi an ke Muhammadu bane a da. An ke Muhammadu annabi ɲimmu 124000 annabi ɲimme Muhammadu a ɲam param paras. 124000 annabi ɲimme a ɲam kota su fasuli sana. 124000 annabi ɲimme a ɲam cakas. 124000 annabi ɲimme a ɲam kota su fonnen tira. 124000 annabi ɲimme a ɲam kota su wa siroye Muhammad. Nda ɲaŋa nda ɲam kota su ya Allah kanna a ɲam punga su sembe nda ke ɲa an ke Muhammadu bane a da. Annabi ɲim ponon coron payi, sere be ga na ban sirgan konga, sere be ga na daga fayi, manga na daga kanu yaxare, yille nga na kare, asamanti ɲane do bolongu nga, kati fulana, a daga fayi, kati fulana kan wure, kati fulana, a daga kanu kati yaxe, a do kati yaxe ɲanjeni wure. Annabi ɲim pono, nda ɲangi da gol sirbane, gol sirbane, nda ɲa an ke Mamadu mato ɲa da gol burbane, gol burbane, ngadi ɲa ganna yam. Gol sirbane nan tuga ke duna, gol siru taminna dampi kumo ɲeri barajinna kinanga la xara ko. Bani si gankon payi, ferenda wore irame, mi ganna kudu tanjinda do irame, na kudu ndi ɲanki Muhammadu mutunu ɲada. Fere gana wara ɲirame, ma fere gana wara mpete, ma tanji gana wara mpete, ma sobe gana wara mpete, ina daga ina wang. Nda ɲa an ke Muhammadu bane a da, nda daga nda an ke Muhammadu ɲi ɲemmu ma, duna mu ma, mu ma, nda ɲa an ɲi mutunu ndanga miside. Donc kusu sallen gana gama, ngana ko be soro sille bani na ɲalmami. Xara xaga nari soben dingira ɲa, xaga sel bane, xaga ta Allahu akbaru ɲi ɲen cono ti an kabare. Nda ɲanke Muhammadu a da, annabi ɲimmu 124000 annabi ɲimme an banen toxa su a falle. Nda ɲa an ke Muhammadu a da, a ɲana nda ɲa fana, an xaya lagari nda ɲa fana, ɲa lagari nda ɲa fana, duna nda ɲa fana, laxara. Nda ɲa an ke Muhammadu bane a da, ɲan toxa annabi ɲimmen cu falle. Annabi ɲim pono mbatiye, a di tuwaxu, a di daraja, nde kinanga duna, a da ɲimoto no, a na ɲa xada baraji yawmal qiyaman kota. Yawmal qiyaman kota, wala ma shaqqa bihil ardi, sere fana su ɲi ɲinga boxinite an ke Muhammadu wani. Ke ɲani ga tini fananu ɲimmanke, do lagaranu ɲimmanke. Muhammadu yani annabi ɲimmo a toxa su falle, yawmal qiyaman kota ɲi ɲinga boxinite sere fana su an ke Muhammadu wani. Nda kaba, seren torona aljanna, manke Muhammadu, da ɲimoto nungalle, Muhammadu nda xeere gabe gabe ɲinganda. Ari hadisil qudusi, Allah ga da fo be, annabi ɲimmen de sere ranta maxan kutuno an ga ɲamana. فصل لربك. An na an talli an kamantu ga Alla da. وانحر. An do hadiyani be ni gari, fo be ga ɲa borondi fo, an ni boro, fo be ga ɲa xursindi fo, an ne xursi di sa ibn tirni ke وانحر. Ari Tibiri, ade Ibn Majah, ado Ibn Kasiri, iti وانحر, Alla dali annabi ɲimmen da وانحر, nga na sallen cigindi, sallen ciginden palle, an nan kittu mpilli wutu وانحر, an na kabari. An ga na xara, xaranŋe ɲeme falle, sadanga jimmi وانحر, an na kabari. An ga na kurungu laga, an ga na giri sadanga sujudini wa nahara an na kabari. An ga na sujudi, an ga na giri sadanga kitu lagana, an ga xaranga wa nahara an na kabari. Man xaranŋe muma, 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 an ga ɲeme Muhammad. Inna shani'aka. An da an pidin konno, a yen cigi, ke sabu no jolo, fare ndi ba kenga a ga fati. Berebe a ga fati dima kebe, lenyugu bane be ga maxa, a ga fati sire Makka noxo, a toxo ɲani, Hasibun wa aylo, Hasibun wa aylo, a daga Alkaba do kursi kan ko ɲi ga ta kunu a ta, a ga sori. Kursi kan.